Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сан бусалба вежарий, йижарий. Со хӀинца вистхилар, иза шайтӀан букъ кагбар бу, аузубиллахӀ. ТӀаккха суна доцца ала лууш цхьацца хӀуманаш ду. Вайна юкъахь тахана лелаш дукха питанаш ду, дукха провокаторш бу, и провокацеш лелош. ХӀуъа дина вай къам декъа гӀерташ. Церан гӀуллакх а хилла ма-дарра аьлча, цундела вай цу хьолехь ду. ТӀаккха беш белхаш бу и питанаш дӀадаха, тӀаккха вай барт хилийта лууш а ду-кх вай, Дала мукъ лахь. ХӀинца тӀаьхьарчу хенахь дукха нахаца дага а виллина, со дукха меттигашкахь хила а хилла, шуна ма-хаъара. ТӀаккха хӀинца со волчу меттехь хӀокху шина дийнахь, эр ду-кх ас, дукха къамелаш хилла, дукха дага а виллина, дукха хӀуманаш ас хетта а хӀиттина, цара соьга дукха хӀуманаш дийца а дийцина. ХӀокху хьолах лаьцна вай тахана, ас хӀинца ма-аллара, цхьа барт боцу хьал дуй вай. Иштта и моменташ. Суна дуьххьара хӀинца ала лууш дерг хӀун ду? Суна таханлера дийнахь хӀинца, тахана абсолютно цхьа а вийца а ца лаьа, со вуьйцийта а ца лаьа суна. ТӀаккха и нийса а хир дац, вай Далла хьалха нийса ца хуьлу. Вай дӀайса ийзича, сен аьлча цхьа момент ю-кх хӀара, цхьа шанс ю хӀара. Тахана къахьега дезаш, болх бан безаш, хӀара ша йолу хан оцу балхана тӀейогӀуьйта езаш хан ю хӀара. Иштта и хӀума ду. ТӀаккха юха массаьрга эр ду ас, шу ша дерриш а шайн окоп чохь бан безаш бу и тӀом, ручкица бахьа, дешца бахьа, доӀанца бахьа, бохург ду сайн, сен аьлча, цхьана хӀуманна, цхьана дика хӀуманна тӀекхача дезаш ма ду вай, къоман цхьа пайда бан гӀерташ ма дуй вай, оцу хӀуманна, оцу целлана тӀекхача дезаш ду вай. Иштта хӀораммо болх бича дика хир дара. Тахана сан твёрдое мнение ю сан, ойла ю сан, тӀаккха нигат, Дала мукъ лахь, цӀена ду сан, тӀаккха оцу сайн нигат и цӀена латтадан лаьа суна, цундела иштта дукха ойла йина, дукха сайн вежаршца дага а ваьлла деш къамел ду хӀара. ХӀинца дуьххьара ала луур ду суна, хӀинца таханлерчу хьолехь хьал дика дац вай, ас ма-аллара. Таханлера долчу хьолехь тхайн дас дийр дерг дийр дара-кх ас. ХӀоран шен да ву, хӀораммо шен да лара а луур. Иштта сайнаг а луур. Цо дийр дерг дийр ду-кх ас, Дала мукъ лахь. Ницкъ дукха хан йоцуш цхьацца нах юкъахь иштта провокацеш лелийна, Ӏиттарш йина, дехьа-сехьа иштта болх бина, цхьа нах карзах бохуш, болх бан ма бой цара. Цхьа вистхилар нисделира сан Ахьмадах лаьцна, Закаев вуьйцу ас. Ас и шаркъ суд елур ву аьлла, тӀаккха тӀемалойн рицкъ диъна аьлла, иштта къамелаш хилийра сан. Цундела суна хӀинца ала лаара и хӀума нисдан. Суна бовзуш болу вежарий соьца зӀене а бевлла, тӀаккха юха со кхета а кхетта, со цаьрца дага а ваьлла, и хӀума цхьа нисдан лаьа суна. Действительно, со цхьа сихвелла а хилла, ала оьшуш а дацара, догӀуш а дацара, тӀаккха динехь а догӀуш дацара, ма-дарра аьлча. Суна со нийса хуьлийла лаьа, массо а хӀуманна тӀехь нийса хуьлийла лаьа суна. Соьгара харц хӀума даьллехь, и харцо ас йина аьлла, и тӀелаца лаа лаьа суна, ас ницкъ лаца а лаьа. Цундела, ма-дарра эр ду ас, со оцу хӀуманна тӀехь харц хилла, со дукха сихвелла хилла. Иза ас шу дуьхьа бохуш ду, сайн уллехь болу сан вежарий, церан дуьхьа бохуш ду, цул хьалха Делан дуьхьа бохуш ду ас хӀара. Делан дуьхьа бохуш ду. Цундела юха а ала луур ду суна, оцу провокаторшка ла а ма деха. Юха цаьрга а ала луур ду суна. ХӀара сан къамел дӀайса ма ийзаде. Со цхьанхьа юкъа ма ийзаве. Со Ӏад вита, ас шуьга бохуш хӀума дац, ас кхечаьрга бохуш хӀума дац, тем более таханлерчу дийнахь ас чӀагӀо йоккху, суна Цхьа а вийца а ца лаьа, сан хан а яц, ма-дарра аьлча, со кхуьур вац. Суна сайн ша йолу хан Делан дуьхьа, къоман дуьхьа цхьана агӀор дӀахьажо лууш ву со. Иштта сан дехар ду шуьга. АллахӀ реза хуьйла, АллахӀ нийсо йойла, Дала мукъалахь, цхьа диканиг хир ду вай массара, цхьа цӀена нигатца а, къахьегча а. АллахӀ реза хуьйла шуна.